गोबां जराङै फैका ani momai me hangar hotel viral angkha norong hamjangma nawi no pheba ani kaham eba ani hotel ni chamung ni tei tabo sak jora tei chini tibrasa chini blogger phano hindi media person phano hindi tabo sak jora tei ang nugya ko ani hotel no tei kokpir mani eba ani chamung rok no tei kokpir mani pheba miani salo nukjakha kaisa channel no tei kwbangma kok no chini tibrasa media platform eba Facebook hindi YouTube hindi Instagram hindi joto jaga no mai mi hangar hotel omohai customer rok omohai khayo eba sak nangya khayo nei rogo caption eba title logo sijak rok nokha hoyto ba borok siang khana saimai angi phano caption rogo kwbangma sijak hotel ni maimui bognai bahai ke mai chanai rong no sak nangya khaya mo hai ke rogo caption rok sika engkai jara seinai borok ni bo chaya kare hoyto ba borok saimia sia bade o video no nai simi sikana ni tongo kisa norok bo kisa saimon sugoi sikang ang belai kono chajak sukamu saimia no gya bade hailengka caption rok sima bo saya no ani mote khai kam kai situgoi sikang gai ani belai kono chajak sukamu abono tei belai kono ani khatini serang yangi tongo ta phono hotel no ko 11 baji tongkha horni min je kok banglai mani abono tei kisa sanamo mani ka haise mia jeng mani gothona miyang ka roibar belai no bir tongmani roibaro karon kai kobongma hasal ni phayo kebo ba office bondo family rok koi phayo kai mia belai no borok bangko ka sini estimate tongmani 300 hoite 350 jonani borogong soika 600 650 jona angkai kisa sini survey retene kono kisa problem ngi thangkana kai video mia link khaija khachini monai soni khok angko page te no Instagram rogo kobongma page te kobongma media house eba kobongma media platform te Instagram hindi Facebook YouTube kobongma phasenti no pir jagi tongo mai mi hangar hotel no tui abon tui no kisa angbo kaisa a hotel ni nok pangai tongo bayang kisa khop per nai nei ma phaika laibo noro kisa dora mangkhano loge didi mi je kok banglai mani abono tui kisa sanamo mani ka haise kobongma borok khayo thango abon sai sakangbo kono asat bezal ba jangjal kasa jagya mia jeba bengkha mia chini monai songphai ka biang ni jani bo semeya angkai borok ani hotel bisingo borok balai na kobang ko khonai ang borok no gaireng ba tuk deni saka afro baji khana prai no 4ta duporni eba sarik ni ni mano a jorao ang borok no gaireng ba tuk deni sama bai gaireng go borok sai sakang tai dalsa borok ro tongmani angkai aborok sabai khana borok number kalai mani angkai sabai kha borok abun sai sakang ni best jara tongmani chamani ya golo ani oro je tongnai rok ani monai songno hindi ani bati jani bagina joto ani nijen borok mangse oro je samung khaine rok kebo waiter ba housekeeping ani kriyo jaga joto no nang somon baksa kai nogo ba nayo ani monai ani bagina eba ani bati jani no ge borok thangka abo clean khaine hinai clean khaima jorawo je chini monai song video sarok nai borok ni gairing nok ba kisa saka walong tomo bai kai anje bati jabani monai song clean khaina thanai rok borok silip khaijagai bati ba mairang klai thangai no bong jutao abono teise video kok banglai mani ba abono kisa suklo bai sawono nei live video khaimani saimia sob tao koro tong mangka kisa kereng lai de baksa borok bano kam kai saimon sugoi mayang phano bol boji tong hana abono kisa sukur bai sanan paimani angkai kilen khaitene jutao kisa kalaima bai boro asuk video rok khone ani je mai mi hangar hotel no kisa mani abo khai belai khano ang chajakliya chini brother songjuri o video nai tong khangkai borok no balam sogani o video ang borok ni mongui ba haimya sana thangya kheba ta kisa bujilaiman bising tei जों jotono
wan sok lai kang ke kisa jaka moni chong mani miani je ko incident no tei sung bai chung no bujilai ma ba kisa bes kom ni bagai kok rok banglai thangmani mia bo ma hinong kha mami hagani ojama social media ni biskango phai borbini live phai borbini hotela patimani incident kong naru sakya bosaka adino tamu patika tebak borok mame hangar hotela hamen samarong bo belanyo khak thijamani khabajamani kok sawi phanarka bosaka je adino patika je 6 jona tiprasa takubo borok bini hotela thamani ajorabo robibar din umaba hotela borok belanyo bir amabai jaga jaga ngebong no nasingra de bini hotelni gari nogo no asugri kya agari nogo bongse skang borok rong mai chai tongmani ba chakha tongmani amono tuye borok asungna skang poriskar khane thangtini no bini staff ba bini aro tongnai waiter rongni yakung fisale boni yakni bati kalai thamabai a kok bangnai takhuk songni jutowa kalai thamabai apatimu patiwu ni bo social media news kong bo live phai sapekya kalai nau ma khana ro o mang pli ni screen no kai rok je mame hangaru hotel na hame chale rok kai rok buje suje sakang no kunu kok no shewe hame ro caption ta sudi ni bo ok chamu rukha tiprasa content creator ni simi surakhay je media person bini a mame hangrati hame kok sanai ro kok pir mani eba ani samung ro mo tui kok pir mani phiaba miani salo nok jakha kaisa inchino no tui gobang ma kok no chini tiprasa media platform eba Facebook hindi YouTube hindi Instagram hindi joto jaga no mai mi hangar hotel omohai customer rok omohai khayo eba sak nangya khayo nei rogo caption eba title logo sejak rok nokha hoyto ba borok siang khana saime yangi phano caption rogo kobama sejak hotel ni maimui bognai bahai ke mai chanai rong no sak nangya khaya mo heke rogo caption rok seka Engkai jara senai borok ni bachaya kare hoyto ba borok saimi asia bade o video no nai semi sikana ni tongo kisa noro bo kisa saimon thogoi sikanga ang belai kono tajak sukamu saimi ano gya bade hailangka caption rok sima bo saya no ani mote khai kam kai sithogoi sikangai ani belai kono tajak sukamu abono tui belai khana ani kha tini serang yangi tongo ta phono hotel no ko 11 baji tongkha